Khatkhati Police Station angkang kedamtang Arkoi niphai phli arni kangsam porphai pho apor malom Khatkhati ME School athengno National Highway 39 atovarpi along humni Bolero hejan kachetong ahiring tangrak anpinlo. Birta keripdun long ateng ke ihum Dimapur anat kepangno NL 07 CB 9721 pen ihum Bokajan anat kepangno AS 12 Q 3492 atum nat nata kepachat thekte ajoksi tovarpi angbong amat kachetong tahai pusi kethekdun long atum pachini. Birta ketokbom apor ahut anke kithi kejang abirta longponpelang. Areng ahu keso atum aphan tovar kedam kevang atum tongsekot pen Dimapur Nikos Hospital along an ponlo puta pachinipon. Halapu Khatkhati Police atum birta kelong pen adim paledunsi kachetong a-Bolero humni aphan ingthurponsi Khatkhati raikom asaikhi ahem along an pondetlo puta pachiniponthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.